Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua tus. Tam sim no ces tseem tab tom uas los txiav zaj dab neeg ntawm no na. Zaj dab neeg ntawm no ces nws yog uas quav pheej cawm siav no na yom. Ces ntu ntawm no yog ntu uas lawv los sib sab laj es lawv yuav mus tawm tsam neeg phem, es seb yuav ua li cas lawv thiaj tawm tsam yeej neeg phem no na. Ces ntu ntawm no ces twb yog ntu yuav xaus yuav kawg lawm. Ces cov phooj ywg sawv daws nej kuj ho pab mus caum caum kuv thiab nyob rau hauv tshooj YouTube Paj Nruab Dej Entertainment na. Ces twb muab tso tso los mus txog rau ntu yuav xaus lawm, ntu 20 los yog 21, 22 ntawd ntu xaus na yom. Ces lub sij hawm tam sim no kuj yog 5 moos sawv ntxov. Tag kis no kuj sawv los puag thaum 2 moos los ua no yom, tsaus ntuj ces sab sab ua tsis tau ces sawv sawv ntxov los ua. Ua txog 5 moos no ces twb pom kev lawm ces twb yuav npaj mus ua lwm yam lawm thiab. Tsis muaj sij hawm tsis khoom kiag li. Ua sij hawm me ntsis ua tsaus ntuj xwb ces ntev ntev ua tsis tau li. Tom qab thaum kuv ua daim uas quav pheej cawm siav no xaus lawm no ces kuv mam li los pib seev pheej yig thiab tuv huab tais hwj chim txuas ntxiv rau peb tau saib na. Seev pheej yig no ces nws yuav tawm nyob rau hauv tshooj Muaj Yeej Yaj Channel. Ho tub huab tais hwj chim thiab tub huab tais txuj ci nkawd no ces yuav tawm nyob rau tom uas 8899 Channel yom. Txawm hais tias ua tau zoo li cas no los kuj cov phooj ywg nej sawv daws kuj ho pab mus caum caum mus saib thiab, es peb thiaj li nquag ua thiab thiaj li muaj siab ua tuaj tso rau hauv rau peb tau saib. Ua kev ua peb dim no ces yeej ua nyuaj nyuaj kawg nkaus na, thiab noj noj sij hawm kawg nkaus li. Yus kuj hais tias nyuaj los kuj zoo nkaus tsis nyuaj thiab, ua me ntsis kuj tau lawm. Kuj hais tias tsis nyuaj no los nws ua ntau ntau qhov los mus ces nws kuj siv sij hawm ntau ntau, siv sij hawm ntev ntev thiab. Ces yog yus muaj muaj sij hawm ua tiag tiag no ces ob hnub xwb no, ob hnub tau ib daim li ntawm 25 mus rau 30 nas this ntawd. Tiam sis tseem ceeb tiag ces yus ho kov tsis tau qhov tas li thiab na yom, nws yuav siv computer ces koj kov ntau ntau los mob mob qhov muag ces yus kov tsis tau heev thiab ces thiaj li ua tau qeeb zog los cov phooj ywg nej sawv daws kuj ho thov zam lub txim thiab. Nej cov nej kuj sau sau ntawv tuaj rau hauv kuv Muaj Yeej Channel tias cas tsis pom kuv zaj movie uas seev pheej yig tawm li lawm. Ces twb yog ntu no, yog txog caij ua liaj ua teb ces yus yeej yog niag neeg ua liaj ua teb ces tau mus ua liaj ua teb. Ces thiaj li ua liaj ua teb los txog sab sab ces thiaj li ua tsis tau, mob mob qhov muag thiaj ua tsis tau, thiaj li muab ncua tau ib ntus no na. Ces tej zaum lub xya hli no ces yuav los pib lawm, yuav los pib rov qab mus yuav tso ua ntu zus rau peb tau saib lawm yav tom ntej. Ces nej sawv daws ho pab caum thiab ho pab tsa tes rau kuv thiab kuv thiaj li muaj zog thiab thiaj li muaj siab los ua na. Ces hais txog uas nej cov uas nyiam kawm txog kev ua peb dim los kuj kawm tau na, tuaj kawm ntawm tsev no los yeej tau, kawm hauv chav kawm online video hauv los yeej muaj tib si. Cov khoom siv ces nws yeej muaj tag nrho rau hauv rau nej sawv daws tau siv, thiab tsis tas li ntawd los cov uas kuv siv ntawm no nej pom cov twg kuv xa tsis tau rau nej los hais kuv xa rau nej siv los yeej tau ib yam nkaus na, yog tias cov tub kawm sawv daws. Es kuv los ntsib nej li no xwb, muaj dab tsi peb mam li sib ntsib dua, peb mam li sib ntsib uas nyob rau tshooj kuv tso cov video ntawm no na. Yog tub huab tais hwj chim thiab tub huab tais txuj ci nkawd zaj dab neeg ntawm no. Ua tsaug ntau.